pimedad tunnid . tere , hea ulmesõber . sa hakkad kuulama kolmandat osa meie suvisest järjejutust . ühtlasi on tegemist viimase osaga Maniakkide tänava ulmeloost Koletis kosmoses . kui sattusid siia juhuslikult , siis soovitame alustada esimesest osast . kõhedat kuulamist . Nad libisesid väiketõukurite abil viimased kilomeetrid läbi külma kosmose . Läti koloniaallaev rippus sünge ja tumedana ning Andreku skafandri kiiver joonistas vahemaa hindamiseks klaasile ruudustiku . Jauns Sakumsil polnud näha ainsatki valguskiirt ja vaid selle keresse lõhutud augud kumasid tumedalt ja ähvardavalt . Andrek pigistas kahe käega oma impulsspüssi , kuigi teadis, et selle efektiivne laskekaugus on vaid 50 meetrit ja selle mõju tulnuk organismile teadmata. Võis olla, et see ei mõjunud koletisele üldse. Siis oleks ta sama hästi kui palja käsi. Kasvava õudusega silmitses ta Läti laeval liigutavaid kombitsaid ja ootas iga hetke rünnakut. Kuid Briesmiks ei sikutanud oma haarmeid lätlaste laeva muserdatud kerest välja ega sirutanud seda üle tühjuse, et neid krabada ja lödiks pigistada. Kord siin, kord seal võpatas üks ja teine jätke, kui laeva kadunud kombitsa otsad selle sisemuses midagi tegid. Mida nimelt, ei olnud võimalik öelda. Ainus, mis Andrekut julgustas, oli teadmine, et murelil on maanduri impulskahur nende toetamiseks välja sihitud. Surnud kummituslaev kasvas nende ees ja seda mööda, kuidas lähenedes aina laiemaks muutuv keeratas neid laeva kere laskeldava kolli eest varjas, muutusid ka Andreku hingetõmbed veidi rahulikumaks. Tema kõrval liugles selle õuduse poole kiiu. Nad jõudsid keeratta juurde, ühildasid sellega oma kiirused ning puudutasid siis skafandrite magnetaldadega ratast. Kõik on rahulik. Briesmiks püsib nagu enne, teavitas neid murel. Raskete, ettevaatlike sammudega lähenesid nad lüüsile ja uurisid seda. Laev oli Estonia sõsartoode ja seepärast olid nad saanud enne teele asumist Estonia peal piisavalt harjutada lüüside manuaalset avamist. Luuk avanes tõrkumata. Nad sisenesid kottpimedasse lüüsikambrisse ja lambid skafandrikiivritel süttisid. Nende ees hõljusid avares ruumis neli laipa ja üks tühi skafander. Laipade vahel tolknesid kolm läbi seina kambrisse tunginud käsivarre jämedust ja süsimusta tulnuka jätket. Tühi skafander oli lõhki rebitud ja selle sisu kuhugi kadunud. Kosmose ülikonna sisemus oli verd täis, andes tunnistust, et seal oli kunagi keegi olnud. Kõigist kolmest kujust oli end läbi puurinud üks ja see sama jätke. Neljandal inimesel ei paistnud ühtegi välist vigastust olevat. Andrek ja Kiiu kõõritasid kahtlustavalt tulnuka väetide poole. Kuna laibad hõljusid lae all, lülitasid nad oma magnetallad välja, tõukasid end pealt näha terve inimese juurde ja tegid kindlaks, et skafandris olnud inimene oli surnud hapniku puudusesse. Selle põhjal otsustades oli ta end siin päris kaua edukalt kaitsnud, kuid põgeneda peale avakosmose ei olnud kuhugi. Surnu hoidis käes mingit kummalist relva. See oli pandud kokku kiirustades ja osadest, mis ei olnud loodud relva jaoks. Tõenäoliselt selle improviseeritud masinaga oligi kambrisse tunginud mustad jätked kahjutuks tehtud. Selle relva võtame kaasa ja uurime pärast Estonial lähemalt.
Senikaua aga kasutame ise. Vähemalt on teada, et see mõjub sellele elukale. Kiiu püüdis relva surnult kätte saada. Kuid selle käed olid krampunud ja avaldasid vastupanu. Andrek liikus senikaua sisemise lüüsi ukse juurde ja vajutas lülitile. Surnud tulnukas oli temasse veidi julgust süstinud. Lüüsi luuk libises kõrvale ja Andrekule vajus avanenud uksest peale must sünkjas mass. Andrek ehmatas, karjatas ja avas oma impulsspüssist tule. Talle tundus, et relv ei tööta, sest kambris valitsevas vaakumis ei kostnud ühtki heli, kuid siis nägi ta, kuidas mustaid jätked aina rabedamaks muutusid ja tükkideks pudenesid. Jätta, need on surnud, ütles Kiiu vihaselt. Andrek, kes oli põrganud vastu välisluuki, vaatas talle peale vajuvat massi valguse ja varjude mängus tähelepanelikumalt ja sai aru, et need olid tõepoolest süsimustad ja liikusid vaid seetõttu, et uks, mille vastu nad olid toetunud, avanes. Lehmatesid. Ära ava enam ühtegi ust enne, kui me mõlemad selleks valmis oleme. Selge. Selge, selge. Vähemalt relv mõjub. Nad vaatasid poolt ukseava täitvat massi. Kui nad siit kaudu edasi läheksid, siis peaksid nad otsima teed läbi selle segadiku, teadmata kus kohast ja millal võib ilmuda süsimusta asemel tumepruun jätke ja nad läbi torgata. Kiiu vangutas pead. Mul ei ole mingit tahtmist siit uksest edasi minna. Andrek oli temaga nõus. Mul ka mitte. Otsime äkki väliskestast mõne augu. Mõni võiks olla. See koht on täiesti sodiks torgitud. On täitsa olemas, teatas Murel. Tulge välja, ma juhatan. 100 meetri kaugusel lüüsist paremale on mitu auku. Siit paistab, nagu võiks inimene neist läbi mahtuda. Tänan, ütles Kiiu. Andrek, häbenedes oma ennistist paanikat, liugles kohmakalt lämbunud lätlase juurde, kus Kiiu oli loobunud surnuga relva pärast maadlemast. Andrek suutis relva surnul käest väänata. Lühikese uurimise järel mõistis ta, et relva tööpõhimõte oli nende endi relvadele üsna sarnane ja aku oli alles poolik. Ta viskas oma impulsspüssi endale selga, seadis Läti improrelva mugavalt külje peale ja tulistas sellega kombitseid. Tulemus oli sama, mis tema relvaga. Suurepärane, pomises Andrek. Kogu selle aja hoidis Kiiu sisemisel lüüsi aval silma peal. Siis väljusid nad uuesti kosmosesse. Tahtmatult heitis Andrek pilgu alla, laeva poole. Seal all, 100 meetri kaugusel, voogase liikus tulnuka mass kosmilises pimeduses endiselt tähvardavalt. Loodetavasti ta ei taju meid. Nad panid tallad taas tööle ja liikusid nendega kohmakalt paterdades Mureli juhatatud suunda. Kosmik kuvas neile kiivriklaasile punakalt hõõguva joone, mis viis lühimat teed pidi aukudeni. Nad oleksid justkui laes rippunud, sest pöörleva ratta tsentrifugaali jõud üritas neid kogu aeg kosmosesse lennutada. Aeglaselt hakkas neile veri pähe valguma. Need 100 meetrit aukudeni olid Andrekule tõeline katsumus. Tal oli kogu aeg tunne, et tallad lülituvad kogemata välja ja ta lendab kohe-kohe minema. Kramplikult jälgis ta, et üks jalg oleks alati laevale kinnitatud. Viimaks jõudsid nad kohale. Augud olid piisavalt suured. Kiiu kummardus ja valgustas ratta sisemust. Nad nägid vaid all oleva ruumi lage. Katta mind, käsutas Kiiu Andrekut ja pistis pea aeglaselt ruumi sisemust uurides purustatud kohast sisse. Tühi, paistab mingi koosoleku saal. Suure vaevaga, püüdes oma ülikondi mitte rebestada ja samas olla kogu aeg magnettaldadega laeva küljes, et mitte minema lennutatud saada, pugesid nad rattasse.
Vähemalt on välja saamine poole kergem. Pomises Andrek, kui ta seisis seespool augu kõrval. Siin võis magnetallad välja lülitada, sest ratta keerlemine surus nad vastu väliskülge, mis oli siin põrandaks. Nad lasid lampide valgusel ringi käia. Varjud hüplesid seintel ja laes ja Andreku näpp värises üsna päästiku juures. Kahju, et siin korralikku valgustust ei ole. Kiiu oli muutunud üsna napisõnaliseks. Andrek sai temast väga hästi aru, sest pimedas, võõras laevas liikuda, kus iga hetk võis tulnuka väed sind rünnata, võttis kurgu kuivama küll. Nad liikusid koosoleku ruumi ukse juurde. Ja kui Andrek oli relvatoru sellele suunanud, avas Kiiu ukse. Neile avanes pikk, kauguses ülespoole kaarduv ja pimedusse kaduv koridor, mille põrandal vedelesid läbi segi inimkehad ja tulnud koletise mustad jätked. Jätkeid turritas välja kõikjalt, seintest, laest, põrandast. See oli nagu mustade jätkete džungel. Kahel pool seintes olid arvukad avatud uksed. Mitte kuskil polnud valguskiirt. Mitte kuskil ei paistnud midagi elavat. Ikkagi peame me nende vahelt läbi pugema. Murel, kaugel elavad inimesed on? Küsis Kiiu kumedalt. Laske mööda seda koridori edasi. Küll ma ütlen, kui lähemale jõuate. Andrek kohkas raskelt. Kerge oli öelda, et laske aga edasi. Aga minna sellesse, Briesmiks kolli surnud kombitsaid täis pesasse. Ma loodan, et need on ikka tõepoolest surnud, mitte nad ei teeskle seda. Eks kontrollige järgi? Andrek suunas relva lähimale kombitsele, mis oli vähemalt poole meetrise läbimõõduga ja vajutas päästikule. Kombits, samasugune must, nagu ta oli, hakkas lagunema. Ära raiska patareid. Seda võib elavate kombitsate peale vaja minna. Andrek seisis, kuni Kiiu teda tagant tõukas. Mine juba. Ettevaatlikult, valgustades kiivri lambiga igat viimast kui ukse ava, nihkusid nad edasi. Kõikides kõrvalruumides olid seadmed, masinad, tünnid, katseklaasid, seiskunud robotid, surnud inimesed, süsimustad jätked, augud seintes, laes ja põrandas. Siin seal oli näha samasuguseid käsitöörelvi. Ruumide kontrollimisest pole mingit kasu. See raip võib igal hetkel suvalisest kohast meie seljadaga uuesti läbi seina tulla. Ei ta tule. Ma hoian ta liikumistel silma peal. Rahustas Murel neid. Kui vaja, siis annan kahurist tuld. Vaata, et sa siis meid ära ei küpseta. Auk, kus kaudu nad olid sisenenud, jäi üha kaugemale. Ja koosoleku ruumi ukski kadus kaarduvasse pimedusse. Äkki Andrek seisates. Mis see on? Ta valgustas oma jalge ees olevat keha. See oli midagi veidrat, ei inimene, ega ükski teada olev loom, ega ka tulnuka jätke. Inimesest kaks korda väiksem, ümarik, sinine, karvane, saba ja kolme pehme käpaga. Surnud, nagu kõik muud olendid selles rattas. Mingi geneetiline katse ilmselt, arvas Murel, kelleni nende kiivritel olevad kaamerad pidevalt pilti edastasid. Need katseklaasidega ruumid meenutavad mulle biotehnoloogia laboreid. Loodetavasti ei aretanud nad siin midagi sellist, mis võiks meid rünnata. Sellest tulnukest täiesti piisab. Ma ei välistaks midagi. Olge tähelepanelikud. Andrek tundis, kuidas ta pea nahk kippus kihelema. Nad liikusid edasi ja avastasid järjest uusi. Kõige imelikuma välimusega olendite surnukehi. Paljud neist olid jätketest läbi puuritud, mõned lõhki kistud.
Nende vahel oli üksikuid inimeste surnukehi samasuguses seisundis. Kui mõni neist Läti geneetika ebarditest on ründamisaldis, siis madistab te ilmselt kuskil mõne jätke kallal ja teeb teie elu lihtsamaks. Arvas Murel. Andrek kurises. Juhul, kui nad pole sellega mesti löönud. Sa, Andrek, ei ole just positiivselt meelestatud. Hoian ootused madalal, siis pole vaja ebameeldivalt üllatuda. Eespool on valgus. Nad seisatasid. Lülitame lambid välja. Mine tea, mis elukaid seal võib olla. Koridor vajus pimedusse. Hirm pigistas Andreku südant, kui ta vaatas kauguses kumera käigu lõpus ühest kõrvaluksest kumavat valgust. See ei tulnud laelampidest. Selleks oli kuma liiga nõrk. Edasi, müksas Kiiu teda. Nad hiilisid ettevaatlikult lähemale. Mõlemad valusalt teadlikud, et nad möödusid kahest mustavast ukseavast, ilma et oleksid saanud neid valguse puudusel üle kontrollida. Kuid Murel kinnitas, et kõik jätked, mida tema aparaadid näitavad, on nende sektsioonis täiesti surnud. Tõepoolest ei rünnanud neid keegi. Uks lähenes piinevalt aeglaselt. Ja nad pidid hoolega ette vaatama, et ei koperdaks maas vedelevatele surnukehadele. Viimaks olid nad ukse juures. Selle ees oli osmoosmembraan ja aeglaselt surus Andrek sealt pea läbi ja piilus uksest sisse. See oli taas mingi labor, kuid seekord mitte sugugi välja surnud. Ruum oli täidetud pikkade lauaridadega, mille taga toimetas usinalt terve hulk roboteid. Robotite ees alustel olid korrapärases mustris katseklaasid. Masin kätte poolt juhituna välkusid pipetid väsimatult siia sinna. Valgus, mida nad näinud olid, tuli masinate kontrolltulede vilkumisest. Andrek võpatas, kui labori kaugemast osast ilmus hämarusse vibalik skafandris kuju, kes käis automaadi juurest automaadi juurde ja täitis nende mahuteid. Tema kiiver oli peast ära, mis tähendas, et ruumis oli hingatav atmosfäär. Inimene! Midagi mõtlemata astus Andrek ootamatut kergendust tundes ruumi. Võõras ehmatas, pillas käes olnud kanistri maha ja haaras seljalt Andrekule tuttava relva. Andrek tahtis käed üles tõsta, kuid veel enne, kui ta seda teha jõudis, tabas tema skafandrit nähtamatu energeetiline impuls. Liitreaalsuse pilt Andreku kiivriklaasil väreles ja kadus. Skafander tema seljas unnatas ja kõik selle süsteemid surid. Alles nüüd taipas võõras, et ta oli tabanud inimest. Ta langetas ehmunult relva ja tormas Andreku juurde. See tundis õudusega, kuidas ülikonna hingamissüsteem ei andnud enam värsket hapnikku peale ega juhtinud süsihappegaasi minema. Ülikonda kergemaks muutev eksoskelett aga oli samuti tardunud liikumatuks, muutes nii viisi ka Andreku halvatuks. Suutmata enam kättega jalga liigutada, kaotas mees tasakaalu ja vajus otseti ette poole. Viimasel hetkel, enne kui ta näoklaasiga põrandat tabas, jõudis võõras kohale ja püüdis ta kinni. Andreku selja tagant ilmus läbi membraani Kiiu, kes taipas ühe pilguga, mis oli juhtunud, tõmbas oma skafandri ranitsast välja päästevooliku ja ühendas selle Andreku kiivri päästemoodulisse. Sisinal hakkas õhk jälle liikuma ja Andrek kuulis Kiiu häält. Elus? Napilt! Nad keerasid võõraga koos Andreku selili. Too rääkis midagi kiiresti ja vabandavalt läti keeles. Kiiu raputas pead ja teatas talle inglise keeles. Me oleme Estonialt. Ah! Alles nüüd märkas võõras saabujate skafandri õlgadel sinimust valgeid embleeme. Võimatu oli kirjeldada tema hääletooni. Lätlane oleks suurest meeleliigutusest peaaegu oma keele alla neelanud,
kui lausus ülepaisuvate tunnete kätte lämbudes inglise keeles Jumal küll, Jumal küll, Jumal küll. Ta ei suutnud mitte midagi muud öelda ja korrutas seda aina uuesti ja uuesti. Viimeid teiste ellujäänute juurde, käsutas Kiiu teda. Kas ta saab siin kuskil selle risu seljast maha ajada? Lätlane noogutas ja korrutas siiski ainult üht ja seda sama. Jumal küll, Jumal küll, Jumal küll. Eetrist kostis kellegi kolmanda lätikeelset küsimust ja kuskilt tagantpoolt ilmus veel üks, erakordselt suur skafandris kuju. Ka tema kiiver oli avatud ja sealt vaatas vastu noore mehe nägu, täis uskmatust ja kirjeldamatut rõõmu. Eestlased! Skafandris lätlane, suur nagu mürakas, tormas Kiiu juurde ja püüdis teda kallistada, kuid Kiiul polnud tema embustega asja. Jäta! Su sõber kärsatas mu kaaslase skafandri ära! Mürakas vaatas Andrekut ja tema mustaks tõmbunud seadme osadega ülikonda. Ta võib skafandri ära võtta. Tagantpoolt saame talle uue. Ma aitan selle maha võtta. Nad haarasid kahekesi Andrekust ja aitasid ta surmalõksuks muutunud ülikonnast välja. Teine lätlane aga istus kõik see aeg maas, vahtis neid ja kordas muudkui. Jumal küll, Jumal küll. Kui kiiver avanes, tundis Andrek ruumis valitsevat jahedust ja kohutavat lehka. Lätlane viipas neid endaga kaasa ja viis roboti ridade vahelt läbi. Seal oli veel üks osmoos väljaga kaetud uks. Nad surusid end sellest pool läbipaistvast väljamembraanist läbi uude sektorisse. Hais jäi maha. Miks teil need masinad ikka veel töötavad? Vanem lätlane, kelle nimi oli Monta Almonas, laiutas käsi. Me loome seal viimaseid lätlasi. Peale minu ja poisi on kõik teised hukkunud. Andrek kergitas kulme. Praegu? Kas te ei karda, et tulnukas hävitab teie töö? Kardan, kuid see ei tähenda, et ma peaksin selle lõpetama. Mis siis, kui ta ei hävita? Siis olen lasknud raisku ainsa võimaluse meie rahvakildu taas toota. Miks ainsa võimaluse? Teil on ju kogu tehniline materjal salvestatud. On. Kuid kui mul pole kodu laeva, kus neid toota, siis ma ei saa kindel olla, et mulle antakse võimalus oma rahvas taas luua. Kosmoses on iga ressurss arvel ja keegi ei taha seda niisama ära anda. Isegi kui mu materjal leiaks kasutust, siis ükskõik, kus meid ka vastu ei võeta, olen kindel, et seal ei looda enam Läti rahvast, vaid kohalike. Arvad, et need, kes sünnivad siin, sünnivad lätlasteks? Jah, nii kultuuriliselt kui geneetiliselt. Mul on talletatud väga suur osa meie ajalugu ja kultuuri, mille saab neile kiipide lajudesse istutada. Andrek vangutas pead. Võtke oma geenid, kiibid ja muu mudru kaasa ja teeme vehkat. Kohe, kui masinad on oma töö lõpetanud. Andrek ei saanud aru. Välja suremine või mitte, igatahes on paras aeg nüüd meie laeva üle kolida. Kui te siia jääte, ei tule enam tükil ajal teile kedagi appi. Ja sel juhul surete välja päris kindlasti. Veel veidi aega, palus Monta. Siis lähme tagasi ilma sinuta, lausus Kiiu kontrollitud häälel. Ta tõstis pilgu ja vaatas otsa mürakale Läti noormehele. Kuidas su nimi on? Kristjans Jurmala. Kas sa, Kristjans, jääd ka siia robotite töö lõppu ootama või tuled meiega? Noormees vaatas suurte ehmunud silmadega Monta poole, kuid see hoidis oma pilgu Kiiul. Tähelepanu! Kostis kõrvale tõstetud skafandr kiivrist mureli hääl. Koll on end liigutama hakanud. Kas olete valmis lahkuma? Ta vist üritab taas G-rattasse pugeda. Mureli jutu jätkuks kostis läbi G-ratta kume kumi. Kristjans neelatas. Andrek samuti. Kiiu ja Monta pidasid pilkude duelli. Ma tulen teiega,
ütles Kristjans. Tubli mürakas, noogutas Kiiu. Monta ohkas, kargas püsti ja hakkas äkki sebima. Olgu, võtame oma asjad ja lähme. Murel sekkus jälle nende jutu vahele. Ärge unustage näidist sellest priesmiksist. Monta viskas ühe konteineri Andrekule. Juba olemas. Andrek kaalus kasti käes. Elus või surnud? Surnud. Tahad minna elusalt tükki võtma? Andrek ei tahtnud ja kinnitas konteineri skafandri külge. Vastik oli isegi surnud peast hoida enesele nii lähedal tükikest seda olendit. Ma saan oma kahuriga teid natuke toetada. Ratast ma ei julge lasta, aga annan tema muude osade pihta tuld. Ehk juhib see tema tähelepanu kõrvale. Väga hea, noogutas Kiiu. Monta ainult turises, toppides mingit konteinerit täis. Ta käsutas läti keeles noormeest ja see tormes ringi, kuhjates omakorda mingeid asju pisikesse konteinerisse. Andrek tundis, kuidas tal lähenevad kuminat kuuldes ihukarvad üle kogu keha püsti tõusid. Miks kuradi pärast ei olnud neil asjad juba ammu ilma pakitud? Kas nad ei uskunud, et pääsevad? Kuskilt eemalt hakkaski kostma kogu laeva täitvale kuminale lisaks ka paljude pisikeste kehade sebimist. Monta kuulatas. Priesmiks pole veel see kõige suurem oht, teatas ta. Kiiu võttis kiivri ja tõmbas selle pähe. Andrek järgis ta eeskuju. Pole kõige suurem? Jah. Lahti pääsenud geneetilised eksperimendid on hullemad. Enne istusid hirmunult vagusi, aga kuulake. Nüüd, kui see jõletis liikvele läks, hakkavad ka need mööda ratast ringi lippama ja ohutud kohta otsima. Koll on aeglane, nemad kiired. Sammu müdin aina lähenes. On nad intelligentsed? Küsis Andrek. Ei, on nad ohtlikud. Teoreetiliselt ohutud. Kuid praeguses seisus mina nende teele ette ei tahaks jääda. Olen näinud, mis sai nendest, kes ette jäid, ainult räbanad. Lätlased said oma konteinerid täis ja kinnitasid need skafandrite külge. Siis klõpsasid nemadki kiivrit pähe. Paljude jalgade tümin aina lähenes ja siis oli see kohal. Tulevad! Kristjans, Monta, Andrek ja Kiiu pöördusid sissepääsu poole ja jõudsid vaevalt relvad sinna suunata, kui osmoos välja taha ilmusid karglevad varjud. Mõne hetke pärast surusid need endid juba hulgana vastu välja ja esimesed olendid ilmusid nähtavale. Nad olid väikesed, inimesele ehk põlvini ja kõik võimalikes variatsioonides. Andke tuld! Lausus Monta ja näitas esimesena eeskuju. Nad kõrvetasid väikseid värdjaid kõigist torudest. Vaat see on alles ajujaht, mõtles Andrek. Midagi sellist ei ole ma veel kunagi teinud. Nende relvade turm tuli toimis. Olendeid kukkus tõmmeldes karjadena ukse ette maha, hakates seda kohe ummistama. Suuri ja väikesi, karvaseid ja paljaid, kõigis värvides. Tundus, et lätlased ei olnud geneetiliste manipulatsioonide pealt kokku hoidnud. Lisaks, hoolimata Monta kinnitusest, paistsid mõned olendid siiski omavat mingit intelligentsi. Sest nähes, mis nende liigikaaslastega juhtus, tõmbusid nad tagasi ja sööstsid otsima teist teed. Teised surusid aga juhmi järjekindlusega laborisse sisse. Siis kostis hirmus krägin. Ja Andrek nägi, kuidas üks sein aegamisi sisse poole kummus. Sellesse tekkisid mügarikud, mis aina enam metalli koolutasid, kuni see järgi andis. Et vaatust! Hüüdis Kiiu Kristjansile ja too jõudis napilt eest, kui ruumi hakkasid venima priesmiks tulnud ka jätked. Samal ajal jõudsid need ilmselt ka pisiolendite sekka, sest seal läks hirmsaks kisaks ja rünnaku vool ruumi suurenes. Hoidke ust! Me võtame jätked! Karjus Monta ja koos Kristjansiga suunasid nad oma torud tulnuka kombitsate poole. Äkki avanesid priesmiksi kombitsates seni varjul olnud avaused ja kombitsad hakkasid pumpadena endasse ruumis olevat õhku imema.
Nende tekitatav tõmme oli nii tugev, et geenielukad lendasid surmakisaga kombitsate poole. Nende käpad, hambad ja küüned klammerdusid kõikjale, kuhu said, ning tekitasid jubedat metalli kraapimise heli, kui Priesmiksi tekitatav vaakumi jõuda neid enda poole tiris. Kinnitage end! Karjus Andrek ja lülitas magnetallad sisse. Tõmme oli tõepoolest nii tugev, et ka inimesed kaotasid tasakaalu ning vaid tänu magnetaldadele jäid nad paigale. Kõrvalt ruumist, kus robotid ennast salgava innukusega ikka veel geene kokku ladusid, kostis kohutavat mürinat. Vaadates vilksamisi sinnapoole, nägi Andrek, kuidas seal möllas geenielukate ja vaakumit tekitavate kombitsate metsik segadi. Monta unistus viimasest siin toodetud põlvkonnast hävis sekunditega. Me peame lahkuma, käsutas ta. Olgu, vastas Monta meeleheidet täis häälega. Läksime. Kristians jooksis osmoosukse juurde ja tõmbas avariikangi. Suur terasklaasist paneel nende jalge alt lendas minema ning selle külge magnetaldadega kinnitunud inimesed koos sellega. Andrek vabastas magnetid ja eemaldus plaadist. Teised järgisid tema eeskuju. Korraks superpallitas Andrek üsna kontrollimatult, kuid siis hakkas skafandri automaatika tööle ja selle mootorid peatasid sihitu keerlemise. G-ratas eemaldus oma keerlemises ja samuti Priesmiksi kombitsad. Ümberringi vähkresid kosmosesse paisatud geneetika eksperimendid juba surnuina või surmakrampides. Nende kiivreisse jõudis mureli hoiatus hüüd. Ettevaatust! Vaadake laeva suunas! Andrek ja ta kaaslased keerasid end. Priesmiks ei olnud valmis oma saagist nii lihtsalt loobuma. Läti laev lausa kees kombitsate tantsust. Kümned jätked sirutusid neile järele. Just täpselt nii viisi, nagu Andrek oma kujutlustes oli näinud. Murel tegi samal ajal ränduri kahuriga head tööd ja peaaegu veerand Läti laeva siinpoolsel küljel olevaist kombitsaist mustasid surnult. Kuid neid jagus sellest hoolimata küll ja veel. Ma ei saa neid praegu lasta. Te olete tulejoonel. Muudan kohe oma asukohta. Kuid neil ei olnud aega oodata. Andrek viskas pilgu oma relva näidikule ja kiristas hambaid. See oli sama hästi kui tühi. Surnud lätlaselt hangitud relv oli juba laevast tühjaks saanud ja kõrvale heidetud. Nad kõik suunasid oma relvad lähenevate kombitsate poole ja sülitasid välja viimaseid energiaimpulsse. Hääletult hävitasid relvad võõrast tehnoloogilist ihu. Kuid mitte kaua. Mul on aku tühi. Minul ka. Jumal küll, jumal küll. Andrekul jätkus energiat kõige kauemaks, kuid temagi relv sai viimaks tühjaks. Mõni üksik jätke oli jäänud söestumata. Andrek heitis pilgu ringi ratast, püüdes tabada ränduri asukohta. Ta nägigi seda ja tolle pöörduvat kahuritoru. Kuid kahur ei teinud ainsatki lasku. Nad olid niisamagi pääsenud. Nad olid eemaldunud Läti laevast piisavalt kaugele ja Priesmiksi jätked ei suutnud enam kaugemale sirutuda. Abitult vonklesid need aina kaugemale maha jäädes. Andrek kohkas. Ta tundis, et oli üle keha külma heigiga kaetud. Pääsesime. Keegi ei vastanud. Kõigil oli tegemist ise endaga. Uksed on valla, kostis mureli hääl. Ootan kõike pardale. Vaikides jõudsid nad rändurini. Lüüs avanes ja vaikides sisenesid nad laeva. Pärast puhastusruumi eemaldasid nad skafandrid ja läksid juhtruumi. Murel hõljus neile vastu ja haaras nad mõlemad oma kõhnade pikkade käte kaisutusse. Te olite nii tublid, nii tublid. Siis vaatas ta päästetud lätlasi ja esimesena köitis tema pilku Kristiansi hiigelkuju. Murel oli ka ise vaakumi laps ning pea jagu kiiuste ning Andrekust pikem, kuid Kristians oli temastki üle.
Ja kes see mürakas siis on? Pikk poiss on Kristjans ja see teine on Monta. Nüüd kaisutas murel ka neid. Minu kaastunne. Monta vabastas end ettevaatlikult mureli embusest. Aitäh. Kahju, et teid nii vähe saadeti. Me oleksime sellele tõprale tuule alla teinud. Me olime ainsad vabatahtlikud. Ainsad? Murel naeratas vabandavalt. Monta liugles mureli juurde ja embas teda. Te päästsite Läti rahva täielikust välja suremisest ja minu ja Kristjansi elud. Aitäh teile! Kristjans noogutas ja pomises samuti midagi. Embustest ta hoidus. Selle asemel liikus ta lähima illuminaator seina juurde ja vaatas pikalt maha jäävat kodulaeva. Andrek läks tema kõrvale. Kauguses paistis vaevu tajutavalt kombitsate kütkeis ägav laev. Kas te saite aru, mis see on ja kust kohast tuli? Kristjans räputas pead. Kas teda ei saaks tervenisti kahuriga tümaks teha? Küsis ta hoopis. Kahur mõjutab ka seadmeid päris sügaval laevas, ütles murel ja tuli koos Montaga samuti lähemale. Kas on päris kindel, et kõik laevas on surnud? Külmakastides ei või kedagi elus olla. Kristjans ohkas. Esimene laoruum igatahes hävis minu silme all. Teiste kohta ma ei oska öelda, siis oli juba segadus liiga suur. On üsna tõenäoline, et kõik on hukkunud. Me ei tea selle olevuse eesmärke ja ülesannet, ütles Monta. Võib juhtuda, et ta siiski ei tapnud ega hävitanud kõiki. Igatahes liikus ta laevas teatud ettevaatusega. Muidu oleks Jauns Sakums ammu täielikult hävinud ja tükkideks rebenenud. Las ta siis praegu jääb. Meil pole piisavalt energiat, et teda täiesti hävitada. Ühel päeval tuleb siia uus ekspeditsioon. Murel tõukas end illuminaatorist eemale. Ma lähen keeran otsa kodupoole. Meil on pikk tee ees. Teised olid kõik ikka veel illuminaatori juures, kui raskus jõud tuli hiilides tagasi ja tõmbas nad laeva põrandale. Nende kaalutusega harjunud luud ja liikmed naksusid selle peale ja sisikonnad seadsid õigetesse paikadesse, põhjustades kerget iiveldust. Võtke kohad kiirendustoolides sisse. Varsti anname korralikult tuld. Kostis mureli hääl. Rändur kiires nina kohtumiskursile Estoniaga. Te kuulsite kolmandat osa meie suvisest järjejutust ja ühtlasi viimast osa Maniakkide tänava ulmeloost Koletis kosmoses. Kristjansi ja Andreku seiklused jätkuvad juba järgmisel nädalal, kui algab järgmine jutt, Maniakkide tänava täheprogramm. Kui sa ei malda nii kaua oodata, mine lehele patreon.com/tumedad tunnid ja kuule tervet juttu juba praegu. Kõhedate kuulmisteni!